Kadang dolar banget. Daging sastra. Girang. Né ngelah ati lantasnya. I Ketut kal-kala. Lén ijo kadén lakuna ya. Tut, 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 tut. Wah, kala lain beli cai to. Nyér, ceker, ceker. Iwana. Kita berasal dari basa Iwan dari itu. Sawiréh suka ida Sang Hyang Wasi bunga acara. Rasa lega kena beli nepukin. Dalam cari muka layah ini. Di Pulau Pusat. Iya, kalau kita rasanya mah layah di Pulau Kayangan Pusat, kita nih. Ya, rasa berbeda, kita jangan. Pamekasné aturan suksmaning kita pacang ngrengang dané sekepung sih gitu. Nah, beli. Sangkaning dané. Prasida atur-atur ayah beli kelawaning cai mamargi. Inayang tentu subakti majeng ring Ida Betara. Bener kéto saja. Yén saja kéto beli. Bener sakadi baos beliné. Kénkén sujatiné. Ngiring matur suksma majeng ring sekan baos kéto beli. Mun tekan cai mai ngaturang ayah nyén ni ngajak, ngajak nyén, ngajak cewek mai apa? Ngajak Kéné, kéné. Tunangan. Ah. Yén orang tunangan saja. Ah. Mantan tunangan saja mai. Yén. Yo, mané badan Ayu Déwi, to, Beli. Swastiastu. Oh, ida anak lingsir suba ngrauhin. Nah, jani pang sing kasih. Pailah pajalan topéng wali suba. Pang ada masih. Ah. Lah, pangayah, pangayah, alih dengan, ngaturang ayah sih gitu. Oh, bener. Sawiréh mabuat. Yadnyané jani. Tunas sang ring ida anaké langkung ngudén jagat Bali, Ida Dalem Watu Réngong. Ané mawasa-mawasi. Jagat Gélgél Pura pamekas jebak jagat Bali né. Oh, beneh da beli. Jani apang prasida gelis ngamargi ané madan Bali, yadnya ta upacara sida beli. Saja beneh. Lautan-lautan ada tegak. Tangkilang déwék cainé. Matur. Ring anggan Ida Dalem Batu Rémong sih gitu. Yén cerita yang beli. Hah, kéngkén beli? Ida Dalem Batu Rémong. Hah? Kaputra olih anggan Ida Dané Dalem Ketut Ngalsir. Dané Dalem Ketut Ngalsir. Kaputra olih Ida Semara Ketut Kepakisan. Oké. Raja Bali, pinaka Adipati Bali di Jagat Samprangan. Samprangan kita. Ida penguasa jagat Wilwatiktané utawi jagat Majapahit sané memban wantah ri krian Patih Gajah Mada. Oh, beneh sanda beli. Nah, jani paling melah tangkilin Ida Dalem. Oh, mawinanané buka jani panyeledi penguasa murdaning jagat Bali sing ada lén. Makadi anggan Ida Dalem Watu Rémong. Ya saja, sawiréh nabdabin yadnyané mabuat dini di Pura Kahyangan Tiga Tut. Sangkaning mula. Wah, tikamkam. Anggan Ida Mpu Kuturan. Ngajegang ané madan Tri Hita Karana. Parhyangan, pawongan, wah, palemahan. Kéngkén segala. Kéngkén tahu kan. Lubrayan titiang lakukan. Parhyangan puniki sampun banyak-banyak nyanggra pangrauh. Pinaka pinaka titiang Ratu. Kutuh rakaning ulun makarwa. Oh, kutuh rakaning gelah ngajak ulun. Mangké ana parah ing sengkawaning kita makarwa. Kénkén, kénkén, kuang ida wénten wacana. Rama kang satu pianten kutut kaya mangké. Riantukan ring sajeroning margiang yadnya, sampun kula jangkep. Iya, ulun mahayun mangelaraken tari wali, tari rejang. Napi malih niki wénten ida kadi wali, kula wénten ida. Wali rejang pinaku. Wali ida pamargiang. Rejang déwa ngelaraken para wali ida wali. Mangkana juga. Rejang rejang. Mangkana, mangkana. Iya, ngelaraken. Sarwa manggala tindak satak mangké sami-sami. Boleh jagat saya. Sapunika kan untuk wejangan sarwa manggala. Titiang wénten pura duka. Titiang sareng mangké titiang manggala. Nah, kita dauhin, dauhin pangayah, pangayah aja nih. Oké, ini beli. Duaning jani-jani ada ané madan wali. Ya. Oh, tolak jalan kagak jadi istirahat dulu. Durusang, durusang. Para alit-alité sané pacang ngaturang ayah ngrejang durus.